ngenhliziyo yakho yonke, nangomphefumlo wakho wonke, nangengqondo yakho yonke. Lo ngowokuqala nomkhulu umthetho. Nowesibini ufana nawo, uyakumthanda ummelwane wakho njengoko uzithanda ngako. Kule mithetho mibini kuxhomekeke wonke umthetho nabaprofethi. Lithembekile ilizwi eli, lifanelwe ukwamkelwa konke. Eli lokuba uKristu weza ehlabathini ukuba asindise aboni. Ukuba sithi asinasono, siyazilahlekisa, nenyaniso ayikho kuthi. Ukuba siyazixela izono zethu, uthembekile ululungisa, waye eyakusixolelanisa izono zethu, asihlambulule kuko konke ukungalungisi. Masizivume izono zethu, sizimisele ukugcina imithetho kaThixo, sihlale eluthandweni naseluxolweni nabamelwane bethu, senje njalo siguqule.
makabe nenceba kuni anixolele izono zenu anikhulule kuzo aniqinisa nomeleze kuko konke okulungileyo anigcine ebomini obungunaphakade ngoYesu Kristu inkosi yethu amen. Masithandaze bawone nceba nyana wakho Yesu Kristu wabaphilisa abagulayo wababuyisela kwinzaliseko yobomi khangela ngemfesane kwintlungu yehlabathi unyange intlupheko yabantu bakho ngenxa yenkosi nomsindisi wethu uYesu Kristu. Masithandaze Thixo waphakade ngoba balolo wakho umfeli wakho Steve Bantu Biko waphumelela ezintlungwini wanyaniseka sithundeze ngomzekelo wakhe usise kunqulo olunzulu nakuzingiso kubizo lwenkosi lwethu lobuKristu ngoYesu Kristu inkosi yethu. Sokuqala imizekeliso chapter 1 from verse 20 to 33. Isifundo sokuqala kwimizekeliso chapter 1 from verse 20 to 33. Ubulumko bumemeza ngaphandle buvakalisa ilizwi labo ezitshakeni. Bumemeza emantloko endawo zembutho ekungeneni kwamasango phakathi komzi. Buthetha intetho zabo busithi, kunini naziyathandini nithanda ukuyatha, abagxeki befuna ukugxeka, izinyabi zithiya ukwazi. Nithe ndabuyela ekuhlwayweni kwam, niyabona ndowumpompozisela kuni umoya wam, ndonazisa amazwi am. Ngokokuba ndinibizile anavuma, ndolule isandla sam akwabakho ukhathalayo. Nisuka naliyeka necebo lam lonke, anavuma ndakunohlwaya. Nam ke ndonihleka ekusindekeni kwenu, ndoculela ekufikeni kokunkwanyiswa kwenu. Ekufikeni kokunkwanyiswa kwenu njengesithonga, ekuzeni kokusindeka kwenu njengesaqhwithi, ekufikelweni kwenu yimbandezelo nentlutheko. Bayakwandula bandibize ndingaphenduli, bandifune kwakusasa bangandifumani. Ngethuba lokuba bakuthile ukwazi, abakunyula ukoyika uYehova, abalivuma icebo lam, basigiba sonke isohlwayo sam. Bayakudla ke isiqhamo sendlela yabo, bahluthe ngamacebo abo, kuba ukuphamba kweziyatha kuyazibulala, nobunqobo bezinyabi buyazitshabalalisa. Ke yena olivayo uhleli ekholosile, wonwabile ekunkwanyiseni kobubi. Liveni ilizwi lenkosi. Amazulu abalisa uzuko lukaThixo. Sesibhakabhaka sicela umsebenzi wezandla zakhe. Imini ixela enje, nobusuku bumile.
Musani ukuba ngabafundisi abaninzi bazalwana bam. Nisazi nje ukuba siyakwamkela olona lukhulu ugwebo. Kuba siyakhubeka kaninzi sonke. Ukuba umntu akakhubeki zwini, lowo uyindoda egqibeleleyo, enakho ukuwubamba ngomkhala nawo umzimba uphela. Yabona, sifaka imikhala emilonyeni yamahashe ukuba asithambele, siwajike umzimba wawo uphela. Yabona, nayo imikhombe imikhulu kangaka nje, iqhutywa nje yimimoya enamandla, ijikwa ngomthi wokujika omncinane. Iye apho sukuba umlawuli angxamele ukuba ingaya ngakhona. Ngokunjalo nalo ulwimi, lulilungu elincinanana nje, luyagwagwisa kakhulu. Yabona ke, umlilo omncinane utshisa ihlathi elikhulu. Nolwimi olu ngumlilo, lihlabathi elizele ukungalungisi. Lunjalo ulwimi ukuhlala phakathi kwamalungu ethu. Lona luyawudyobha umzimba kuphela, luvuthisa intenda yobomi. Lona ke luvuthiswa sisihombo somlilo. Kuba zonke iimvelo zezinto ezizithozine, kwanezeentaka, nezezinambuzane, kwanezezinto eziselwandle, ziyadanjiswa. Kanjalo sezikhe zadanjiswa yimvelo eyiyeyabantu. Ke lona ulwimi alunaye noko amnye ebantwini unokuludambisa. Lubububi obungenakubanjwa, luzele ubuhlungu obubulalayo. Ngalo siyambonga uThixo Uyise, nangalo siyabaqalekisa abantu abenziwe ngokomfanekiselo kaThixo. Kwakulo mlomo mnye kuphuma intsikelelo nengqalekiso. Akufanelekile, bazalwana bam, ukuba ezi zinto zibe nje. Umthombo ubomboza amanzi amnandi naxaxa kwangeliso linye yini na? Unakho yini na, bazalwana bam, umkhiwane ukuvelisa iinkozo zomnquma, uthi umdiliya uvelise amakhiwane? Ngokunjalo akukho namnye umthombo ongavelisa amanzi amtyuba namnandi. Liveni ilizwi leNkosi. Amen. Nkosi mayibe nani. Ndimele apha ngokuyalelwa nguRector wale parish ukubana ndamkele abantu ngale mini yanamhlanje izukileyo. Athe xa ethetha wathi yimini esikhumbula ngayo imathaya yethu uSteve Biko obefanele ukhunjulwe ngoLwesine. Njengoba sibona kwisibingelelo sibomvu, kukhunjulwa yena ke ngale mini yanamhlanje. Le nkonzo isukileyo, inkonzo yokuthendeleko. Mandiqale ke ngokubulisa ke, ndibulise ke kumongameli uRector, ndibulise nakumCirha Ncebane noJawo Lutswetse kunye nosapho lonke lwabo. Ndibulise kootata amadodana, ndibulise kubazalikazi namhlanje abakhoke
nabahlengikazi bonke bale parish. Ndibulise kukwayari, ndibulise AWF, ndibulise kuMary Magdalena, uSaint Agnes, ndibulise kulutsha. Andibulisanga kubefundisi, ndiyabeletha ukubulisa ukufundisa ongameleyo. Ndibulise kunye nabefundisikazi, ndibulise neminister iServers, ndibulise abakhi, i-Junior Church, namagosa apha ngasemva, neendwendwe zethu ezindaba zikhona phakathi kwethu, kunye negosa lazo, ugosa leendwendwe bawubhele. Namkelekile ke wonke umntu egameni likamfundisi urekha wonke umntu wamkelekile ngale mini yanamhlanje kule nkonzo. Uthi ke masikhonzeni kunye sonke ngamxhelomnye sikhumbule kunye le mathaya yethu ebekuthethwe ngayo ngale mini yanamhlanje. Siqale ke simbulela uThixo osivusileyo babengekho ngokwamandla akhe ngesingakhange siphakame sibe lapha le mini yanamhlanje. Sibulela kamandla akasiphakamisileyo sazoba lapha. Masivuleni ke inhliziyo ukwenzela uba uThixo lo myalezo azawuthetha kuthi ngale mini yanamhlanje wenza umahluko kuthi kwinhliziyo zethu. Ndifuna ukuthi egameni kaRector wonke umuntu wamkelekile. Sawuthi ke indwendwe ngexesha elifanelekileyo sizazise phaya emagoseni ukwenza into yobana ke igosa lendwendwe lazise ke indwendwe ezobe kumfundisi. Ndifuna ukuthi ke ngokukhethekileyo wamkelekile mapresident mamfazwe kunye needeputy zakho ezingabantwana belikhaya, siyanibuka bethunana. Xa sinibona siyavuya, siyanamkela niyidayosisi, siyabulela ukukhomeni ngale mini yanamhlanje. Nani filani free nikhonze kunye nathi ngale mini yanamhlanje. Ngokumbi bethunana, each and every one of you egameni likaRector wamkelekile egameni lenkosi. Amen. Ufanele Nkosi, ukwamkela usukhone. Ufanele
27. Waphuma uYesu nabafundi bakhe waya emzini yaseKesareya kaFilipu. Wayendleleni ebabuza abafundi bakhe sithi kubo, kuthiwa ngabantu ndingubani na mna? Baphendula ke bona ngokuthi bathi unguYohane umbhaptizi, abanye bathi unguEliya, bambi ke bathi ungomnye wabaprofeti. Athi yena kubo, ke nina nithi ndingubani na? Aphendule ke uPetros athi kuye, wena nguye uKristu. Wabakhalimela ukuba bangaxeleli bani ngaye. Waqala ukubafundisa okokuba unyana womntu umelwe kukuba eve ubunzima obukhulu, alahlwe ngawo amadoda amakhulu nababingeleli abakhulu nababhali, abulawe, athi emveni kweentsuku ezintathu abuye avuke. Elo zwi wayelithetha ngokungafihlisiyo. uPetros wamthabathela kuye, waqala ukumkhalimela. Uthe ke yena ejikile wabakhangela abafundi bakhe, wamkhalimela uPetros esithi, suka uye emva kwam Sathana, ngokuba ungazinyamekeli ezikaThixo izinto, unyamekele ezabantu. Esibizele kuye isihlwele kwanabafundi bakhe, wathi kubo, osuku bethanda ukundilandela makazincame, awuthwala umnqamlezo wakhe andilandeleke. Kuba othe wathanda ukuwusindisa umphefumlo wakhe, wolahlekelwa nguwo ke yena. Ke yena othe wawulahla umphefumlo wakhe ngenxa yam nangenxa yeendaba ezilungileyo ezi, wowusindisa. Kuba komnceda ntoni na umntu ukuba uthe walizuza ihlabathi liphela, waza wonakalelwa ngumphefumlo wakhe? Okanye worhola ntoni na umntu ibe sisananiselo somphefumlo wakhe? Kuba othe wanentloni ngam nangamazwi am kwesi sizukulwana sikrexezayo, sonayo naye unyana womntu woba neentloni ngaye, xa athe weza esebuqaqawulini boyise enezithunywa ezingcwele. Ivangeli kaKristu le. Yeah.
kweli bandla ngomnikelo kuba abantu beli bandla bayayazi what to do ngeliphi ixesha. Mhlawumbi ke bazawuthi abantu abasihlala basezigilithini, hayi mfundisi bezigilithini abayazi into ababayenza. Hayi mna ndisukele emagoseni. Amen. Ngoba umntu akaqala abe lilungu lemanyano kuqala. Uqala abe lilungu lantoni? Lenkonzo. Ukuze ke ngoku abhilonge kwimanyano. So sisekule nyanga yokuba sithetha ngo-stewardship and giving. Siyitsho qho ukuba uyawukwaziwa yimanyano yakho sibe singakwazi thina silibani. Amen. So kubalulekile ukwaziwa phi? Emagoseni. Ukuze waziwe ke ngoku kwi-guild yakho. Amen. Siyazifumana thina singabefundisi ezo zinto uba akukho nto endingayikhuphiyo mfundisi kwimanyano yam, ndirhumile, ndiyazikhuphi zonke izinto ezikhutshwayo emanyanweni, ndibuze uba emagoseni ukhonana. Oh, hayi mfundisi bendingekafiki. Amen. So sizawuthetha ke kodwa ngemini ebekwe bucala apho no-treasurer we-parish ezawube esincedisa ke ngoku ngoba kulula xa uzawuthetha ncakasana ke ngoku ngomcimbi wemali usondeze lo mntu uphethe imali yecawa uthi kasixelele uba kwenzeka ntoni currently. Sithi ke isifundo sesibini besifundiwe ngesiXhosa kodwa ikhona ivesi endiyithanda ngesiNgesi. Ithi the tongue is like a fire that can set the whole world on fire. It is part of our body, but polluted the whole body and sets our lives on fire. And it is itself set on fire by hell. Which Bible? Yes, yes. Ileke ku verse 5 ithi ngokunjalo nalo ulwimi lulilungu elincinana nanje luyakwagwisa kakhulu. Uqinisekile undikhoyo yena uyibeka ngenye indlela. Ithi umlilo omncinane utshisa ihlathi elikhulu. And therefore nolwimi olu ngumlilo lihlabathi elizele ukungalungisi. Ndathi xa ndisijonga esi sifundo ndathi kanene Nkosi xa sukube zikhona izifundo ngoba izifundo zenzelwe izwi likaThixo lithi alibuyeli kuye lingawenzanga umsebenzi walo. Kwaye alize lithethwe lingenzelwa ukululeka, ukutyala, ukuba lincothule, ukuze lisikhamfathe, ukuze lisilungise. The reason why kukhona kwakwesi sifundo indawo ethi abantu bayaqhubeka futhi baqhubeka ezwini. It is because izwi libekelwe uku-interpretwa ngale ndlela eliyiyo. Unfortunately, because we want to be popularists as abashumayeli belixesha, kukho izinto esiziphephayo ezwini likaThixo ngoba ziqale ziqhubekise thina kuqala. Kodwa ithi lona xa lithethwa ngokohlobo lwalo liyathini bazalwane noba umntu eqhubeka ezwini kodwa ubuya ayokuzifunda. Lithi lelaculo siyalibulela eli lizwi lakho. Gqithi singesidla ubomi. Siphene yes yabadlulisela namhlanje. Siphene sidla ubomi kunye nabani nawe Yesu. Kusekuqaleni kuviwe ntoni? Izwi. That means sixhomekeke kwizwi likaThixo. Elisithi sinelizwi likaThixo sinobomi ngalo. Sesidyushe xa sicula lezi ngoma. Namntu angisayazi xa funa ndiyithethile. Siyazazi ntoni izono zethu. Uqala ucula mna ndiyazi ngoxa funa ndiyichazile. Because ilizwi likaThixo
ngomfanekiso kaThixo. Besitshilo ke sathi siqangatha kumgomo kule isizini we-self introspection. Ukuba Nkosi xa siphuma kule isizini usingenisa kwenye subufuna ntoni. Besihlangene apha ngoLwesine singomama sisithi let us adopt ukholo olufana noluka-Abraham. So ithini ke ngokule nto ithi njengoba ichazwa ukuba kwangolu lwimi lunye kwangalo mlomo umnye sithi haleluya. Kodwa the very same mouth kululu kuphinda siqalekisa abantwana bakaThixo. Ungayikhombi komnye umntu ke le nto, uyikhombe kuwe, ngoba nama kufunekanga ndiyikhombe komnye umntu, funa ndiyikhombe kum ukuze uThixo alungise mna. Uyabona ke xa ithi iBhayibhile icacisa ukuba siqalekisa abantu abenziwe ngokomfanekiso kaThixo, ithi loo nto siqalekisa uThixo uqobo. Kaloku asithi thina siyimfalo ngenaye lobethuni. That means xa uqalekisa lo mntwana uyiseva, qalekisa uThixo uqobo. So sinikwa ichance yokuzikhangela. Ithi kwakulo mlomo mnye kuphuma intsikelelo nesiqalekiso. Uyabona ke ubhala lo mbhali enenhliziyo ebuhlungu ngoba uthi xa efika pha ezantsi athi akufanelekile bazalwane bami ezi zinto zibenje. Sikhe sibava abazali xa bengcolisa abantwana adathi umzali owuyini mntanam akumelanga wenza kanje. Sulisuke kujuleni kwenhliziyo. Naye uThixo apha esebenzisa lo mbhali uthi owuyini bethuna akufanelekile bazalwane bami ezi zinto zibenje. Mina senze impibele. Qalekisa uyaqalekisa. Sikelela uyasikelela. Ithini iBhayibhile ithi dibeke izinto ezimbili. Kukhona ubomi nokufa. Kodwa kuyathini uYesu? Kodwa ndiyanicelisa. Khethani ntoni? Ubomi nokuphila. So yilento namhlanje esithi kodwa noko zinjalo ezi zinto inorm yethu intoba kwakulo mlomo mnye siqalekise sisikelele senze zonke izinto uthi akumelanga kunjalo. Kwisifundo sokuqala uyaqhubeka uThixo uthi njengoko ke uthi kuverse 24 ndinibizile anavuma. Ndolula isandla sami akwabakho ukhathalala. Kuthi izwi likaThixo kwesasifundo sokuqala uthi xa eyithetha kwa uThixo zonke ezazinto bezifundwa ngumama uMbabela abe nayo pha uThixo kwethi ndinibizile nina navuma. Uthi ndalogqiba ndolula isandla sami akwabakho ukhathalala. That means ngela xesha uThixo ebeziveza esolula isandla sakhe ebedinga somebody who will touch his hand. Silisakule season ye-stewardship and giving. Ithi loo nto xa esolula uThixo isandla subeveza isandla sokuba ukwisidingo kule ndawo, therefore kudingeka umhlangulo. In simple terms uthi ndithe xa ndisolula isandla akabikho umntu uhlangulayo. Ngenxa ke yokuba kunjalo uthi uThixo ndonihleka ekusindekeni kwenu. Kaloku laa nto ithi akumelanga benje ndithe xa ndisithi anavuma ndathi xa ndisolula isandla akwabikho mntu ukhathalayo. Uthi uThixo ke ngoku ndizawubamba i-back seat futhi ndizawurhuqa isitulo ndihlale. Isingathi uthi kuthi singamaKrestu zanilinda niwe. Ngoba
nibuyile nibuyela kubani kumNdinguthixo uthi ke ngokuthixo ndolihleka ekusindekeni kwenu. Amen. Besike sathetha kule vekpheleyo sathi uThixo uYesu kazirivile in a human form. Abe nguThixo othi awenze kakuhle, therefore I will punish you. Aphinda sikhile uYesu in his divine nature. Apho ke ngoku athi sithi nathi ungoyingcwele. So thina sisonke sifuna uThixo osenzela izinto amaxesha onke in return xa esibiza asivuni. So ingxaki ikhona bazalwane. Ukuba funa sibuyele kuye njengoba esithi ezwini lakhe uthi ukuba abantu bam ababizwa ngegama lam bafuna ubuso bam bayazithoba. Uthi ndawuthini bazalwane? Ndiyakubeva ndehle ndize kubo ndiliphilise ilizwe labo. Ilizwe liyagula ngoku because liye lathi xa uThixo ebiza alava. Lathi xa esithathisa ingalo yakhe akwabikho mntu ukhathalayo. Ngoku uliyekile ilizwe, uliyekile ibandla. When I'm talking about ibandla, I'm talking about the body of Christ now. I'm not talking about St. John and St. Church. I'm not talking about the Anglican Church. Ndithetha ngomzimba kaKristu kuba ukuze ecaweni does not mean you are a Christian. Amen. Yonke ke le nkqubo kaThixo bazalwane ibangelwa yi-inconsistency of praising God and cursing other people with the same tongue. Amen. UThixo nje umsindo wakhe awenziwa kukuba kutheni, wenziwa yindlela abantu abadalileyo wababeka emhlabeni besisithi kule vekpheleyo yenza le nto ingenziwa kuwe bekusitshizwe. So isaqhubekeka le nto. Uthi uThixo ke ngiyaziveza uba ndinguThixo nengqumbo because imilomo yenu ayithethi le nto ifanele iyayithetha. Athi uMark chapter 8 verse 27 to 38 njengoba ivangeli nje yanamhlanje ngoba apho besisiya khona besisiya kwivangeli. Ngoba ndithi xa ndiyijonga le nto ndithi okay, maybe akwaziwanga ukuba uYesu ngubani ngabantu abaziphethe ngendlela abaziphethe ngazo. Abayazanga abantu ukuba nguThixo lo ubizayo. Amen. Ucimbe umuntu ubizwa ngumuntu othile. Mhlawumbe yasisithekela le nto yokuba uThixo xa ebiza ubiza through another person. Siphinda kathina ke sithetha siziphikisa ngoba iba kwasithi abantu abathi uThixo akanazandla nanyawo apha emhlabeni. Izandla zakhe nenyawo zakhe ngobani? Sithi. Kodwa xa sisenza izinto ezingafanelekanga sizenza kubani? Ebantwini. Abuye usithi uThixo uyandilimaza bona ndibe uqonda andilimazanga wena nje Thixo xa ndibe nento nomama uCotho. Ngoku kanti uThixo ubezimanifesta through umama uCotho. So yile nto ke ngoku abuza kubafundi bakhe ukuba bathi abantu ndingubani. Sivile sonke la magama bengiwafunda phakamanje bengingayitholi noyicula namhlanje evangeli. Abanye bathi uYohane umbhaptizi, abanye bathi uIsaya uprofeti, bayawabiza onke amagama. Kutsho abafundi bakaYesu bathi kuthiwa abantu. Aqonda uYesu, oh okay. Ke ngoku nina bahamba nami nithi ndingubani? Amen. Kwangoko bazalwane begqiba ukuthi ke ngoku nina nithi ndingubani? Abanye yabona la ndlela uYesu abakhalimele ngayo icacise ukuba abanye bebengamazi uYesu bawubani. Ukwazi igama lomntu does not mean you know a person. Andiva. Ungalazi igama
because xa uyimamele ngokwasenyameni uzawuyiva ngokwasenyameni. Ithi ke iBhayibhile ongowemvelo unyamekele okwemvelo, ongowomoya unyamekele ntoni? Okwemoya. So senguThixo angasinceda ekubeni singafuni ukwazi abantu amagama abo, singabazi babangobani. Siphi chance and study ukuba who this person is. Amen. So kuthiwa ngabantu ndingubani mina? Athi verse 29, ke nina nithi ndingubani? Indaba kukwazi ke bazalwane lo muntu uhamba naye, ngoba amaxesha amaninzi siyahamba nabantu futhi sibathembe endleleni, kanti abantu abathethi le nto siyithethayo, kanti abantu abahambi le hambo siyihambayo. Amen. Usiphokozele konke kuye, ngenye imini ulinyazwe kanye ngulo ukuziphokozela. So namhlanje sizowuthi siphokozele kuYesu. And do not try to understand abantu because umuntu akatyiwa therefore sozumgqi. Namhlanje ndiyakwaziulalaleli kaloku ngomso ndivuke ndingasethethi loo nto. Amen. Bayazi kakuhle abantu abaqhela ukwenza i-appointments. Sigqiba uba sawudibana apha ngoLwesithathu ngo-11. Ndifowune mna ndithi andikho ngo-11. Amen. Umuntu ready for what? For an appointment. So uYesu umuntu bazalwane ongasiphoqiyo othi waphoseni kum onke amaxhala enu ngoba mna nditheni ndinikhathalele. Uthi ke ngoku verse 31 kulaphilele khona ke bazalwane waqala ke ukubafundisa. Oh uyabuya ke ngokumqondo. Siqalelisa sisikelela nje. Kusenula isandla singahoyi nje. It is because besingena knowledge. Kweza veki besikhona isifundo ebesisithi abantu baqhuba ngohlobo oluthile because abafundiswanga. Oh bisase AWF. Hebrews chapter 5 verse 12 AWF andithi. Ithi ngoku benifanele baseyini abafundiswayo. Abafundisayo. Koko ngoku kusuka kwafuneka ba niske niqalele nifundiswe nalapho kufundisweni nitiswe ubisi. Imagine xa usawusithi umngqusho and then ke ngoku because of the circumstances of this life kuthiwe akasakwazi umngqusho lo muntu kufuneka abuyele phi ebisini. That is sickness. Amen. Sifuna uvuka ngomoya kabazalwane ezizinto. Ukuba ngoku ibiseyinguwe nokufuneka uyafundisa. Kodwa kwa wena mntu ufundisiwe awusazi neyokuqala. So le nto ke ilele apha kulo verse 31. Ithi waqala ke uYesu uye wabona uba oh aba they do not know anything. Waqala ke wathini? Wabafundisa. Ukuba unyana womntu umele eve ubunzima obukhulu. Sezwe bazalwane ihle nayo kule vangeli. Akukuva ubunzima obukhulu ke bazalwane oku kuziswa kuthi ukuba sukuba sakhaliswa ubunzima odibana nabo. Ukubuthungo kaYesu ubunzima bona buza kufikela yile nto uYesu ke ngoku xa esihla osukuba endithanda makathini makazincame awuthwala umnqamlezo wakhe athini andilandele. Zisenzeka nje ezi zinto wenzela ukuze uthathe ichoice hayi ndikhuphe nyandatu noqala yonke because mosiconcentrate apha kuyi silibandla. Amen. Jesus la Thank you.
bazalwane kukhutshwa umuntu entweni ungeniswa entweni. Kususwa umuntu kubomi obuthile ungeniswa kubomi obuthile. Uthi uYesu osukuba ethanda ukundilandela makazincame. Die in self. Siyakwazi uba ungusiphokazi onjani. Kodwa cela uThixo ubusiphokazi afe. Ukuze kuzovuka usiphokazi omtsha who is resurrected with Christ. Iyabona ke eyona nto imnandi apha, imnandi kwiBhayibhile, especially when you read it as a story. Uthi osukuba endithanda makandilandele makazincame, ne? Uthi xa edlula athathe umnqamlezo wakhe. Andithi thina sicinga uba xa kufuneka silandele uYesu funeka siyishiyile iminqamlezo. Uthi uYesu uthatha lo mnqamlezo wakho uwuthwale ugqiba undilandele. Uyacaca into yoba kukhona apho kuyiwa khona nomnqamlezo. So ungabi sasindwa ke ngumnqamlezo wakho. Uthathe ukhona apho yethulwa khona iminqamlezo. Kude kufikwe bazalwane eGolgotha. Amen. Zenzeke zonke izinto ezimele uba ziyenzeke eGolgotha. Kodwa isithembiso sesoba that day will be coming. Christ will be resurrected again. So nawe ubunzima obuvayo ngoku ubuva because kuseyiVia Dolorosa. Amen. Kodwa ipheleli kwiVia Dolorosa le nto. Iyaya aphi yakhona. And lapho kufuneka ifike khona kusemnqamlezweni. Futhi kufuneka ubethelelwe ngoba idithi iBhayibhile kwenye indawo those ababethelelwe noYesu. Sihlalo ngokutsho mosingepaseka sithi kusuku lokuqala uSathane uye wacinga ugqibile. Amen. Kolwesibini uzigqumile awufuni kwawuvuka because uSathane utheni ugqibile. Kodwa uSathane lithi no. Usuku lwesithathu luzawuvela apho kuzawuphinda kuhlume kwakhona. Uthini laa mntu xa enikezele ngamandla akhe kwachetywa iinwele zakhe? Uthini xa zihlumile iinwele? Uthi ndicela nindise nje kwintsika ndibambelele kuzo. Agqibe entliziyweni akathi xa ndinokuva iintsika ezayame ngazo indlu bazalwane akuliwa amadabi akwamoya ngokwasenyameni. Udinga ukusiwa entsikeni nguYesu ukuze ubambelele kuye. Emveni koko udilike kufuneka kudilikile. So ngomcebisa wena mntothi hayi moya ngandidiniwe. Thabatha umnqamlezo wakho ulandele. Amen. Futhi do not complain ubuyasinda lo mnqamlezo. Amen. Nyamezela. Sasithengeni imini patience. The reason why some of the things are happening in our lives is because sifuna ukuthandaza ngoku impendulo ivele ngoku. Manigqibelise ke ngento ethi akuwushiyi umnqamlezo wakho kodwa uhamba nawe. And ke ngoku umntu ufuna umnqamlezo wakhe. Masibeka kwelaculo lasesheshi akukho ntoni ungenamnqamlezo wakhe. Lastly, utricky ke uverse 35 kuba uthi othe wathanda ukuwusindisa umphefumlo wakhe wolahlekelwa nguwo. Kanjani kaloku siphilela ukukokosa imiphefumlo yethu kangendlela esifragile ngayo wonke umntu uzigadile into yoba andifuni ungena kule kamera ndihleze. Asikhe sitsho bazalwane hleze ndikhubeke. Siyakwenyula mama uMagunya uba ube ngunomqulu wale parish. Hayi mfundisi mna ndifragile. Hleze angaphula amanini. Amen. Ubizwe ngawo nobizwa nguThixo. Amen. So ithi ke ngokulento njengoba ufuna ukuwusindisa nomphefumlo wakho hleze ulahlekelwe nguwo. What does that mean? Ulahlekelwe nguwo because ivision inikwe wena kule
kaloku. Siyafana bazalwane. Sofuna sizikhangele. Sizikhangele. Ungalahlekelwa ngumphefumulo wakho ukuthe uyawugcina. Ithi ke yena othe wawulahla umphefumulo wakhe ngenxa yami nangenxa yendaba ezilungileyo ezi wosindiswa. Ukhozo lwengqolowa ukuba lithamba lufakwe emhlabeni lufe. Alinako uphinda lithini? Luntshule. Xa luphoswa emhlabeni luba ngathi luyabulawa. Xa luphoswa emhlabeni luba ngathi ludeserted. Xa luphoswa emhlabeni aluzugqithwa zona izinqwithelo nentutshiso zelilizwe. Kodwa xa sele lihluma umnikazi wale bona into yoba tyhini Nkosi yam le nto bendiyiphose emhlabeni I thought it's going to die. Kodwa uthixo athini bazalwane? Ayenzi ikhule. Do not underestimate the power that God has deposited in your life. You are greater than what you think. And you are greater than what you are. Qayifa self. Because usavuka uself abantu bazawuba akuthethi ithixo ke ngoku. Sekuthetha into kabani. Yabona ke xa kuthetha into kabani uzababona abantu ngokukhupha ifowuni, aqofa ifowuni zabo. Because ke ngokutheni bafuna ungafa. Injalo zona yabo. Ayinjalo ngona. Kaloku abanye abantu baneendlela zongafuni ukuconcentrate entweni and ngoku sesincedwa ziifowuni ungabona abantu athi hayi bendisenza into ethile kodwa xa ngoku ndithi ndithetha apha ndibona uba wonke umntu uphakamisa ifowuni yakhe ithi ngostop it. Xa abantu abayitsho ngantoni? Batsho ngezenzo zabo. So where I'm getting at bazalwane ukuthi do not be disturbed by ingqolo that is surrounding you. Die yourself. Unikezele kuThixo. Endithi lento akuzuhamba smooth because uThixo ekubizile wasabela. Azaba khona amaxesha ofuna ukulahla kule ndlela. Kodwa njengoba kunjalo hold on. Because awusibizanga wena. Ukhona umnikazi wale ndaba. Different reactions to same suggestion. Nathi ndifuna ukugqibelisa ngayo. Selithethile levangeli, sathetha isifundo sesibini, sathetha nesifundo sokuqala. Lento yokuzincama nalento yolahla. Abantu bareacta kuyo ngendlela ngendlela. Nangoku indlela ozava ngayo ayondlela uMamqongqo ava ngayo. Ingulo umuntu nendlela atheni ava ngayo kodwa yintoni lento inye. So akhona amaxesha different reactions zabantu to the same suggestion. Ndiyibize isuggestion ngabo ngoba amaxesha amaninzi singamaKristu angacekisekiyo. Amen. Nansi uThixo asifundisa yona namhlanje kuba singaba ngamaKristu acelisekayo. Sibe ngabefundisi abatheni abacelisekayo. Sibe zile ministers ezitheni ezicelisekayo. Amen. Ngoba le ndlela akuthiwa nguyazi wedwa. Funa sizincamile ke bazalwane. Umzekelo xa unoya emntwini uthi uze kumuthi hayi ntombi ndiyabona ngathi awuphilanga. Uyabona la. Kuyaxokelela kuba i-reaction yami futhi nawe uzabe usizuziconditionile uqoba obazi mandizokuphoxwana. Uyaqona? So uthi xa uthi ingathi awuphilanga. Ndithi ke mna ke hayi mbona nje bandiphilanga. Nandiphilile. Amen. So
bazalwane kwenye indawo xa abantu behlangene besithi eliculo limhlophe ngoba libonayo uba ikhala yalo alikho mhlophe because bathi abantu litheni limhlophe athi hayi nam ndithi limhlophe. Amen. So kwi-situations ezinjalo in our lives xa ubonayo intoba hayi apha nawe mawuthi mhlophe ngoba ibomvu abuye uThixo ke ngokunengqumbo yakhe kuwe kuba ebekunikezile uba ikho mhlophe le nto. But because we want to be popularists, ukuba isininzi sithi imhlophe, therefore andinawuphuma ndodwa ndithi bomvu, ewethu ukuba yiyo kaThixo ima wedwa uthi ayiyo kaThixo le. Into ibhale entliziyweni yakho kokugqibela yangaphakathi iziveza ngaphandle. So yenye yezinto as we are dying kuself ekufuna sigade ukuba what you have written in your heart is going to be manifesting in your outside. Ukuba ubhale enhliziyweni yakho ukuba njengoba ndakhula ndingenayo utata nje, I will never forgive him. Eyona nto izawukhula and manifest ngaphandle kuba kutheni noba sesithi gqi ndathi I will never forgive him. Athi uThixo bendimvezela intoba umxolele futhi umncede kanti ngelaa xesha ungamxoleliyo uphosene namadila kaThixo. There are two sides to each and every one of us here. Two sides, objective and subjective at the same time. We are visible and invisible at the same time. Amen. Visible and invisible at the same time. Amen. Ngoba mhlawumbe ndize namhlanje ukuba ndiqonda uba ndingumfundisi ndinyanzelekile. Amen. Kanti uba bendivuke ndisithi ndiza kuThixo. Amen. Then that's another story. So zonke ezi zinto zixhomekeke on how you use them. Ngoba ziyinxalenye yobomi bethu. Kukho izinto that esingakwaziyo ukuziphepha apha ebomini eziyinxalenye yobomi bakho. Yile nto uYesu emphasize 20 osuku bethanda makazincame awuthwala umnqamlezo wakhe andilandele ukuze ububi obukweli hlabathi akuphephise kubo. Sele zichaziwe zonke ezi zinto nomuntu enhliziyweni yakhe esezawuthandaza umuntu ngokwe-prayer book. Kodwa sengathi ungathandaza enhliziyweni yakho ngoba ndirhalela ukusishiya lento nje ethi xa uzincama uzincamela kuYesu not ebantwini. Yile nto naxa ukhubeka sukukhubeka mntwini ithi Yesu kaloku bendibizwe nguwe therefore undikhubekisile. Replace negativity with positive. Replace distraction with construction. Replace fear with faith. Andukwazi kuyenza lento kodwa uBawo has entrusted you. You are able to be the diocesan president. Noma wena uzibona ungenakho kodwa athi uThixo ndikuthuma kule season. Therefore kufuneka ukuthi selusoyika unjalo uthi Bawo susukoyika ukubeka ekaleni kodwa usebenzisa ukhona. Ngoba lumqhubayo umuntu. Okugqibela ngifuna ukubuza umbuzo wokuziva njani ngoku. Yeah. Ezanto singazibuziyo ecaweni. Sanela nje ukuthi how are you? I'm good, thanks, and how are you? Isithe siyaphumsha ngoku. Unjani? Ndiphilile unjani wena? Kodwa iyadlula bazalwane. Yabuza ekseni. Uziva njani?
makabizele kuye amadoda amakhulu ukuze athandaze naye. Icawa is meant for that. Icawa is meant to heal the broken-hearted. Icawa is meant to fix things that are broken. That's why ndigqibelisa ngento ethi uziva njani ekuseni. Psalm 68, 2 verse 8. Kholosani ngaye ngamaxesha onke nina bantu. Phalazani inhliziyo yenu phambi kwakhe. uThixo lihlathi kuthi. And that leads us ekubeni sishiye ezindala kubomi bakudala. Ulwimi lwethu namhlanje nokubheka phambili sithi apha kuyawuphuma amanzi amnandi kodwa. Kuyawuphuma okulungileyo kodwa. Ngoba ngokwemilinganiselo esilinganisela ngayo abantu. Solinganiselwa ngayo nathi. Ndikuvelela ukugwenxa koyise nonyana. Kwesesithathu nakwesesine isizukulwana sabandithile. Kodwa uThixo abuya sithi kuthi ndiwenzele inceba amawaka abandithandayo abayigcinayo imithetho yami. Namhlanje nje cast all your burdens unto him. God cares for you. And therefore, go with into ethi uziva njani. Egameni lenkosi Yesu. Amen. Amen. Kumfundisi unelu kaThixo ethe yasifundisa yasinika onke amagama amnandi ngomlomo wakhe ingakumbi kula ndawo Indumiso 19 xa bekusithiwa ngamana amazwi omlomo wami nezicamango zenhliziyo yami zingamkaleka phambi kwakho ngamaxesha onke wena Nkosi ungamandla ami nomhlawuleli wami. Xa imithandazo siyifumane phaa ku-page 109. Njengokuba iGalatiya engcwele siyenzela ukuphakamisa usuku lukaThixo nombulelo ngeenceba zakhe, masithandazele ibandla lakhe elikuKristu Yesu. Sithandazele nabantu bonke ngokweemfuno zabo. Thixo ongamandla onke bawethu wasezulwini, owathembisa ngonyana wakho uYesu Kristu ukusiva xa sithandaza ngegama lakhe. Siyayithandazela inkeleke yakho ekulo lonke ihlabathi, ngoku kodwa le dayosisi uVicar General ubele kunye noThabo Archbishop wethu. Yiphe inkeleke yakho amandla okuphakalisa indaba yezilungileyo zikaKristu. Wenze ukuba thina nawo onke amaKristu simanyane ngayo inyaniso, sihlale kuye eluthandweni lwakhe, size silubonakalise uzuko lwakho ehlabathini. Nkosi ngenceba yakho siyakubulela bawo ngeemveliso zehlabathi nangobuhle babo. Benze bonke bayihlolele indalo yakho, ubenze amagosa afanelekileyo ezipho zakho. Nkosi ngenceba yakho sithandazela iintlanga zehlabathi, ngakumbi eli lizwe neenkokheli zalo. Banike ubulumko bonke abasemagunyeni, sikhokele esi sizwe nazo zonke izizwe kwiindlela zokulungisa noxolo, ukuze bonke bahlonelane bazamele okulungileyo. Nkosi ngenceba yakho sithandazela
ezinsizini, abasweleyo, abagulayo, nabakweyiphi enye inkxwaleko. Benze bakhaliphe baphiliswe bonke abanentlungu, babenethemba eliqinileyo eluthandweni lwakho. Nkosi, ngenxeba yakho sikhumbula ngombulelo izithaka zakho ezasandulelayo, ngokwezithembiso zakho siphe kunye nabo isabelo ebukumkanini bakho obungunaphakade. Nkosi, ngenxeba yakho siyakubonga, sincoma ngabangcwele bakho bonke, ngentombi esikeleleyo uMaria, unina wenkosi yethu, nangamanyange, nabaprofite, ngabapostile, nabaveli, ukukodwa imatha yakho Stephen bonke bikho esimkhumbulayo. Saye siyaleza kunye nabo bonke abantu abangamaKristu eluthandweni lwakho olungapheliyo. Nkosi, ngenxeba yakho